Go and see your children, you this man. You have started a war that will go down the whole of your generation. Star will never be loved by her brothers, more especially your daughter. At times in lives as parents, make decision that will favor your children's future. Happiness is your children and not you. Yul, e no go better for your old age o. They go deal with una. My people, una hear wetin dey happen? Because according to the report and the rumor wey don dey circulate for the internet space for days now, say May Edochie children are so bitter, like, say they don even vow say Star DK can never be their brother. Most especially according to this commenter, because they say this person na insider wey know wetin dey go on for Yul Edochie family house. Say most especially im first daughter, Danielle, say that one no just dey happy at all how their papa, Yul Edochie, don automatically abandon them. Now, all in the name of acting a movie, directing a movie that Judy Austin dey produce, Yul Edochie don abandon and neglect his other four children from May Edochie. People come begin drop comments. Guys, I go read am for una. How they tell Yul Edochie make e go learn how to do polygamy. Say loving one child over the other. Last last, really, Yul Edochie dey breed war among his children and their generation. Imagine how the other four children from May Edochie go feel like they are not really happy with their father. According to this commenter, Oyin Amachi, and many other which I go read, e say e no go better for your old age o. Hey, hey. At times, as parents, make we dey make decision wey go favor our children's future, because this life wey we dey, the happiness na our children, no be we. Because last last, when we go get old, na these children na go take care of us. Why Yul Edochie now come prefer and love one child over the other four kids from May Edochie? Like, e now spend quality and beautiful moments with only Star DK and his mother, Judy Austin. Why e don abandon May Edochie and her children? A lot of people just dey tell Yul Edochie say this path wey e take, e no good at all, because those children, they never even heal from the things wey their mom go through. But now, even their papa, they no even see am again. Like, the father is no longer playing a fatherly role. That lovely moment when these children cherish, when you dey always spend with them, especially maybe on weekends, like, Yul Edochie no get that time again. As we all know, for months now, Yul Edochie dey for Enugu, like where Judy Austin dey, like they are shooting movies together. Like, I really don't know who advised Yul Edochie on this path he took, because according to how the online in-laws, they are so angry for Yul Edochie. Now you are choosing to take this path of polygamy, but at least make these children, make them happy equally. Don't divide them at all. No make them feel less of their self. They will come begin dey wonder if they actually done anything to their father to warrant this kind of treatment from am. No, my dear, I dey feel for these children, even though say na the online in-laws just dey drag their leg out. Una know say na wetin people see na dem take dey talk. They just dey bother, like they are so worried about May Edochie children, seeing that their father now spend much time with his other son, Star DK, on compared to how e first be before. Like, that is why these online in-laws really dey feel say May Edochie children are not happy, like they are bittered. Well, for me, as a mother, as a parent, I know how e dey feel, how e dey be when e be say pikin when e get papa, e go come dey see am for social media. Why e dey show that fatherly love to another of im child? Definitely, e go dey very, very painful. We all know the generation wey we come dey now. Even a child of 6 years old now have access to internet. Talk less to even talk of big men children like Yul Edochie and May. Definitely, they go get access to social media to come dey see how their father, Yul Edochie, now dey misbehave with Judy Austin and dey show love to Star DK, his other child. Guys, I know how e go be. Definitely, e go dey very, very painful. Well, Yul Edochie, according to this commenter again, go and see your children, you this man. You have started a war that will go down the whole of your generation. Say Star DK will never be loved by his brothers, more especially your daughter Danielle. At times in life as parents, make decision that will favor your children's future. Happiness is your children o, not you. Anything wey you dey do, anything wey you wan do as a parent, as a father, as a mother, no just dey think about your own happiness alone. That is, you are selfish if you do that. As far say you don call yourself a father or mother, anything you wan do, think of the happiness of your children, because na that children make you dey do anything for life now. So you better think twice. And if una see when Star DK celebrated his birthday, even May Edochie or Danielle, nobody wish am happy birthday, because I believe say really they are not happy with the whole situation. But when Zenith celebrated his 50th year birthday, I mean the last child from May Edochie, una see Judy Austin go busy body dey wish am happy birthday, which still cause a lot of problem. Make Judy Austin leave this woman and her children. Make she rather go take care of her two children wey she leave abandon with her mom for Anambra State. I mean the two kids from the first marriage with Mr. Obasi, wey Judy Austin for once never published on her social media space. Na Star DK. Why? Because she really come into this marriage to come destroy and penetrate into May Edochie's marriage. Well, na only God na really know wetin happen. Children are blessings, irrespective of how they were conceived into this world. Yes, Star DK is a blessing to the world and we love him. But for the part wey Yul Edochie dey take, when e don take abandon May children now over Star DK, and a lot of his fans, most especially, dey drop comment say make him go house, at least for once, make he have beautiful moment with the other of his children. Like, as e suppose be, like as it is usually be, make e do am again, because those children don miss the fatherly love wey Yul Edochie dey show to them before. Guys, make una drop una comment, because as I stumbled across this post today for social media, I feel so pity for May and her children, and I definitely know how they will actually be feeling right now, that Yul Edochie really no get their time again. Na only God na him know wetin happen o. We put everything for God hand. Definitely, there will be light at the end of the tunnel. Karma indeed is real. No peace for the wicked. Anything wey Judy Austin do, if it's the will of God, no problem. If it's not, then make God arise and make this marriage come to an end. Guys, drop your comment at the comment section. This na Bazi News. God bless you massively. Stay tuned for more updates, and always remember to put up the post notification bell so that anytime I upload any latest updates, you will get notified and be the first to watch. Guys, drop your comment until I see you on my next upload.